Asheri starobu, zarikai shirakai, taje adinoka, dustahid visoki, taje adinoka, dustahid visoki. Sur les plateaux arides de Sibérie, l'automne est arrivé. Les matinées sont fraîches et la rosée commence à perler sur l'herbe courte. Matuta ouvre la porte de sa yourte et s'émerveille des couleurs de la nature devenue chatoyante. Matuta va fêter son 6e automne et pour la première fois depuis qu'elle est née, sa tribu ne changera pas de place pour affronter le grand froid de l'hiver. Les anciens disent que les esprits de la plaine ont décidé pour eux et qu'il ne fallait pas descendre plus au sud, sinon il faudra se battre à nouveau. Ici, dans ces montagnes, les tribus ennemies n'oseront pas venir braver le grand froid. Depuis quelques jours, une bise glaciale s'est levée. Matuta est blottie au fond de sa yourte. Elle n'arrive plus à sortir, elle n'arrive plus à sourire. Elle aimerait bien se confier à quelqu'un, mais personne ne prend le temps de l'écouter. Toute la tribu s'affaire à préparer l'hiver qui s'annonce un peu plus rude chaque jour. Après plusieurs semaines d'intenses activités, la yourte de Matuta est maintenant tapissée de fourrures confortables et douillettes. Mais rien n'y fait. Matuta a toujours froid. Elle sait que sa tribu est là pour la protéger, mais personne n'arrive à la faire sourire. Le soir, elle se recroqueville sur elle-même pour garder le peu de chaleur qui lui reste et s'endort avec beaucoup de mal. Spim mladieniec, mój прекрасный, баюшки, баю, тихо смотрит месяц ясный, колыбели твою, стани скази, ватя в сказки, песенку спою, тихо смотрит месяц ясный, баюшки, баю. Dans ses rêves apparaissent des images terribles de la guerre. Cette guerre où bon nombre des siens ont disparu. Le soir, quand la tribu se retrouve autour du feu, personne n'en parle. Mais l'angoisse est là, profonde. Elle saccade les respirations, emplit les yeux de larmes et même parfois envenime les esprits. Seules les berceuses calment les nouveau-nés. Doucement s'endort la terre dans le soir.
Le lendemain matin, quand l'aube se lève enfin, Matuta sent que son corps alourdi par ses heures de sommeil mouvementé ne veut plus bouger. Les anciens s'inquiètent. Matuta! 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 Matuta Maya, sors donc de cette yourte. Qui es-tu? Je m'appelle Mashenka. Je suis la plus vieille femme de la tribu. Et j'ai une surprise pour toi. Une surprise? Qu'est-ce que c'est? J'aimerais t'inviter dans ma yourte pour t'apprendre à chanter. J'ai pas envie. Dommage, Matuta. Tu aurais pu avoir de nouveaux amis dès le printemps prochain. À toi de décider. Quand tu le voudras, viens me voir. Chanter avec les oiseaux. Mais ce serait chouette, non? J'aurais des nouveaux amis à qui parler. Mashenka! Mashenka, attends-moi! La yourte de Mashenka. La yourte de Mashenka est remplie d'objets étranges et mystérieux. Matuta pose plein de questions. Ouvre grand ses yeux. Touche à tout. Te voilà redevenue bien curieuse, Matuta Maya. Il était temps. Je t'apprendrai tout ce que je sais si tu veux. Ma yourte t'est ouverte tous les après-midi. Jour après jour, Matuta apprend à chanter, à concocter des remèdes pour soigner les blessures, à inventer des recettes gourmandes et même à fabriquer des aiguilles pour coudre des vêtements. Matuta adore rendre visite à la vieille femme. Ensemble, elles se racontent leurs histoires. Même qu'un jour, Mashenka a dû quitter sa tribu pour en suivre une autre. Toute seule? Eh oui, toute seule, Matuta Maya. Et tu n'as pas eu peur? Peur de quoi, Matuta? Peur de parler une autre langue? Peur de connaître de nouveaux visages? Peur de découvrir de nouveaux paysages? Bien sûr que j'ai eu peur, Matuta. Mais c'est en surmontant mes peurs que j'ai grandi. N'aie pas peur de partir pour mieux revenir. C'est grâce au regard des autres qu'on apprend à se connaître. Matuta adore écouter la vieille femme. Elle sent qu'un jour, elle pourra lui livrer son secret. Après quelques semaines d'intense hiver, la bise se lève à nouveau. Le vent se met à souffler de plus en plus fort. Le soir, il se transforme en tempête. La yourte de Mashenka s'envole. Le lendemain matin, personne ne retrouve la vieille femme. Les anciens disent que Mashenka a décidé de retrouver sa tribu. Matuta n'en croit pas un mot. Elle est triste, elle a perdu son amie. Elle n'arrive plus à sourire. Les années passent, Matuta grandit.
Elle aimerait bien partir à la recherche de Mashenka, pour la retrouver. Mais les chefs de la tribu s'y opposent. Ils ont peur pour elle, elle qui semble si fragile. Elle ne saurait se défendre contre les dangers de la plaine. Pourtant, Matuta sent une force en elle. Le soir, dans sa yourte, elle écoute son cœur battre. Elle doit partir, voyager, trouver des questions à ses réponses, fuir ces regards compatissants qui pensent la protéger, mais qui l'étouffent. Alors, le dernier soir de grande lune, Matuta boucle son sac et disparaît vers les steppes australes. Aimes-tu partir dans la plaine? Aimes-tu courir à perdre haleine? Youli, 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 youli. Youli, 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 youli. Si tu sais aimer la nature, ta vie restera une aventure. Youli, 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 youli. Youli, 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 youli. Youli, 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 youli. Youli, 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 youli. Jour après jour, les pas de Matuta la mènent dans les plaines immenses et inhabitées. Elle longe les rivières, joue dans les cascades qui déballent les montagnes, observe, écoute, se laisse surprendre. C'est son intuition qui la guide enfin. Après des semaines de marche, Matuta est épuisée mais fière parce qu'elle voit enfin le bout de cette terre infinie. Ses narines frémissent. Quelque chose d'inhabituel dans l'air. Une odeur qu'elle ne connaît pas mais qui la remplit d'une énergie nouvelle. Elle avance à grands pas, se met à courir. Soudain, une force la propulse vers l'arrière. Qu'est-ce donc qui ose ainsi entraver le chemin qu'elle s'est tracé? Matuta n'arrive plus à avancer. Elle décide alors de rebrousser chemin et de prendre le sentier tapissé de bruyères qui descend. Arrivée en bas, elle voit une falaise immense qui se jette dans un lac infini. Ce lac qui va et qui vient et qui se fracasse inlassablement contre les rochers. Et là, elle comprend. Elle comprend que cette force invisible lui a sauvé la vie. Si le vent là-haut ne l'avait pas aspirée, peut-être que cette falaise l'aurait précipitée vers cette immensité bleu marine. Matuta inspire profondément. Elle offre son premier sourire à la mer, à ce bleu plein de vie. La mer, le vent, les vagues. Matuta escalade les rochers, longe la plage, va et vient dans cette écume frémissante, laisse ses pieds s'enfoncer dans le sable mouillé, joue à cache-cache avec les crabes, ramasse des coquillages de toutes les formes et de toutes les couleurs, et même des galets lisses et doux comme la peau. Au-delà d'une dune, Matuta aperçoit une yourte en forme de coque de noix. Elle s'avance. Un grand bâton est érigé vers le ciel. Elle s'approche. 2 grands morceaux de tissu sont soigneusement enroulés et attachés à ce bâton.
Elle entre. À l'intérieur, un énorme lit douillet. Et sur la table, quelques provisions qu'elle s'empresse d'avaler. Matuta est épuisée. Elle se glisse sous l'édredon et s'endort profondément. Le lendemain matin, Matuta se réveille au bruit des vagues. Elle sent contre elle une source de chaleur inattendue. Elle n'ose pas bouger dans un premier temps, puis se retourne. C'est un drôle d'individu qui se trouve là. Une autre tribu que la sienne, probablement. Il est vêtu de vêtements bariolés. Matuta aimerait bien sortir de cette yourte, mais le problème c'est que dans ce genre de yourte, il n'y a qu'une seule issue possible. Elle doit enjamber ce corps endormi et se faufiler vers la sortie. Elle sort du lit. Et avance en catimini. À la troisième planche, le sol se met à couiner. Matuta sursaute et se retourne. Deux grands yeux noirs l'observent et un timide sourire commence à naître sur ce visage encore inconnu. Matuta s'effraie. Va-t-il la dévorer de suite? Son corps tout entier tambourine. Elle se rappelle les mises en garde de sa tribu et se retrouve tétanisée à l'idée de devoir faire un pas de plus vers la porte. Pourtant, elle ne peut se résigner à tourner le dos et s'enfuir. Elle se rappelle alors sa rencontre avec le vent. Et là, elle s'en veut d'avoir encore écouté ses peurs avant son cœur. Si cet animal avait voulu lui faire du mal, il l'aurait fait bien avant qu'elle ne se réveille, non? Elle tente alors un nouveau sourire. Et là, surprise, il lui répond avec encore plus de dents. « Bonjour, je m'appelle Matuta. » L'animal ne répond pas dans un premier temps, sûrement qu'il ne parle pas la même langue qu'elle. Il fouille dans ses poches, grogne un peu et porte à sa bouche un objet étrange. Matuta n'avait jamais entendu un son aussi intrigant. « C'est joli. C'est ton prénom ? » « Ça me plaît bien. D'où viens-tu ? » « Moi, j'ai quitté ma tribu il y a quelque temps de cela. Et toi, tu as une tribu ? » J'aimerais tellement continuer mon chemin, là-bas de l'autre côté de cette immensité bleu marine. Tu sais, toi, ce qu'il y a de l'autre côté ? C'est dangereux, tu crois ? On pourrait peut-être y aller ensemble, non ? Matuta sent qu'elle peut faire confiance à son nouvel ami et décide de rester avec lui. Elle lui donne un prénom, Soudba, et lui apprend son langage. En échange, Soudba lui offre ses notes. Quelques jours plus tard, Matuta et Soudba décident d'aller voir ce qu'il y a de l'autre côté de la mer. La traversée sera longue et difficile, mais Matuta n'a plus peur, parce qu'elle n'est plus seule. La curiosité et l'esprit de découverte emplissent sa tête d'images insolites, et elle s'impatiente à l'idée de devoir découvrir de nouveaux horizons. Yongo, yama yama e, yama yama e.
préparatifs sont nécessaires. Matuta et Soudba emplissent la yourte de provisions, hissent les voiles et lavent et les amarrent. Gando, nyama yama ye, nyama yama ye. Après quelques jours de traversée paisible, la yourte flottante de Matuta et Soudba trouve alors leur vitesse de croisière. Ils voguent alors paisiblement vers l'horizon. Gando, nyama yama ye, nyama yama ye. Gando, nyama yama ye, nyama yama ye. Gando, nyama yama ye, Nyama yama ye, Gando, nyama yama ye, nyama yama ye. Après plusieurs jours de paisible traversée, de gros nuages gris s'avancent vers eux. Le vent se met à souffler de plus en plus fort. La mer se creuse et devient d'immenses falaises d'eau noire et menaçantes. Matuta se rappelle la disparition de Mashenka. Son corps tout entier se raidit. Une angoisse terrible la saisit. Elle ne veut pas perdre son nouvel ami. Elle s'accroche à Soudba, hurle sa peur et sa douleur et libère enfin sa colère. Soudba entonne une chanson douce. La mer et le cœur de Matuta s'apaisent. Elle lève sa tête, ouvre ses yeux remplis de larmes. Et là, devant eux, s'offre le plus beau des levers du soleil. Le jaune orangé envahit le gris et le vert. Ils flottent sur des flammes scintillantes comme de l'or. Leur cœur bat la chamade. Matuta aurait tant aimé partager ce moment avec sa tribu et leur dire qu'elle avait trouvé enfin quelqu'un à qui parler. Quelques jours plus tard, Soudba aperçoit un morceau de terre recouvert de forêt. Il décide d'y accoster. Le sourire aux lèvres, Matuta est la première à fouler cette terre tant attendue. L'endroit est splendide, Soudba. Et si on décidait de planter notre yourte, mais non flottante cette fois? Et bien là, au bord de la mer, bon alors, en lisière de forêt? Tu crois qu'on va voir des autochtones? Ben, des gens d'ici, quoi. Après quelques jours d'aventure dans la forêt, Matuta et Soudba découvrent un village. Grâce au sourire de Soudba et à ses instruments de musique, grâce à la voix mélodieuse et à l'ingéniosité de Matuta, ils se font très vite de nouveaux amis et décident de s'y installer. Jour après jour, Matuta accueille de plus en plus de visiteurs dans sa yourte, même ceux venus des villages voisins. Elle invente des remèdes pour soigner les blessures grâce au savoir-faire de cette tribu et aux plantes de la forêt. Elle aide aussi les enfants à surmonter leurs peurs et leurs angoisses,
Tout le monde maintenant sait que Matuta aide à trouver les trésors de la vie. Quand on lui demande d'où vient sa force, elle répond. Ma rencontre déjà avec Mashenka, la plus vieille femme de mon enfance. C'est elle qui m'a transmis l'envie d'aller plus loin. Et puis, la grande traversée avec Soudba. Là, j'ai compris qu'à chaque tempête surmontée, naît l'expérience de la vie et renforce la confiance en soi. Tant que l'on a envie de continuer son chemin, la vie reste en nous. Il suffit parfois de tourner la tête de l'autre côté et de prendre un chemin différent que celui imposé par d'autres. Et puis aussi d'ouvrir ses oreilles, d'écouter les histoires et les musiques qui nous inspirent. Matuta sait qu'un jour elle demandera à Soudba de faire la traversée dans l'autre sens, pour retrouver la tribu de son enfance. Elle pourra alors leur dire que ce grand départ avait été nécessaire, qu'elle les aime et qu'elle avait dû partir pour apprendre à grandir et à repousser au loin les angoisses de son enfance. Soudba continue à traverser le monde. Parfois, il rentre de son voyage et a envie de partager ses histoires. Alors tout le village se retrouve autour d'un grand feu de bois. Matuta et Soudba commencent alors leurs aventures. Oh, la fête peut durer jusqu'au bout de la nuit. Le lendemain matin, au petit jour, tout le monde repart avec des images dans la tête. Aimes-tu partir dans la plaine? Aimes-tu courir à perdre haleine? Youli, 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 youli. Si tu sais aimer la nature, ta vie restera une aventure. Youli, youli,